Komanter ki nou gagn depi se matin a laradio e mem enn mikro-trotwar ki nou realize, ki pou pase dan kelke instan, lapopilasion interpret sa kom enn santaz ki le MMM fer a sak fwa, cool off, apre, se pa ki zafer ankor, repran le diskision. Si se wi, ou konsider sa kom enn santaz, ziska ki pwin le MSM pou ale pou maintenir le remake? Non, valer di zour, mo pa pou kapav dir si pa se kwa, parski mo les bann instans di MMM pran bann desizion. Ou realize, ena fek la, nou gagn Komite Santral, nou gagn Lasanble Delege MMM, avek enn mazorite ekrazan, inn replas zot konfians, inn konfirm, ofet, le remake. Aster la, mo trouv le Komite Santral pou al pran enn desizion. Apre ki dot, mo pa kone. Les nou gete ki desizion zot pran. Lerla mo pou, an fonksion de sa, mo fer. Le MSM pa deranze ki lakoler de militan, parski li rar ki enn lider pou deranze dan so prop sirkonskripsion, ale sou fort eskort polisier, kot si pa ti ena ranfor, ti kapav ariv enn insidan. Eski ou dakor avek li, ki ou konpran lareaksion de bann militan, li zistifie? Mo konpran, mo bizin dir, mo konpran reaksion de boukou dimoun ki mo'nn trouve finn exprim zot. Mo lir lagazet, mo get bann blog, mo get bann komanter ki pe fer. Mo bizin dir, an zeneral, hein, mo trouv enn pake komanter. Mo konpran sa bann komanter la. Zisteman, yer pou deranze dan so program, Msye Stéphane vot an faver di remake, me ena enn koler anti-Ramgoolam. Ki reaksion a sa? Be, koler anti-Ramgoolam la, depi konbien tan nou pe dir, enn mazorite dimoun pa dakor ek Navin Ramgoolam, ek sa gouvernman la. Realize, ou gete tou sa bann skandal ki ena la, hein? Nou pran tou bann minister, right? Bon, le bi, se pa pou mo fer enn lalis, parski lalis la, li tro long, hein, de tou seki pe pase dan sa pei la. Me, antouka, lepep, mo kone. E dayer, nou dir li, nou fer letour Lil Moris. Parey kouma zot, bann zournalis, mo sir zot mem, zot konstate ki ena enn mazorite de lapopilasion inn pran desizion pou fer Navin Ramgoolam ale. Right? E bon, nou konstat li, e li ena pou ale, nou gete partou, reaksion dimoun. Me si ou panse ke lareform elektoral ti pou fer sanz lider o sein di remake? So piblikasion, omwin, avek bann, nou kone ti pou ena koz. Me, mo redir, lareform elektoral, nou finn diskit li, lapropozision ki Premie Minis inn fer, nou finn diskit li o nivo di remake, nou finn ena enn konsansis o nivo di remake. Right? Sel zafer, ti res zis kelke zour avan, enn draft inn fini prepare dayer, hein. Le draft Common Joint Proposal ki nou ti pe al fer. Bon, ziska ler, li res la an sispans. Me mo pa trouv ki problem. Aster la, les mo dir enn lot zafer osi. Mo rapel ki a plizier repriz, kamarad Paul Bérenger inn dir, gete, reform, pa reform, sa pena okenn linpak e pena okenn lefe lor remake. Donk, ankor enn fwa, kan ou get Navin Ramgoolam, pe azwinn Paul Bérenger, setadir kan ou ena enn konferans de pres konzwin, kan ou dir ena enn chemistry, Bérenger, mo santi mwa touse, ena chemistry. Eski ou trouve ki Bérenger ankor ena mem langaz konsernan lefet ki li pe dir koumsa ki Ki Navin Ramgoolam pe dir ena enn chemistry, paret kwa dir, se biolozik sa. Zisteman, eski sa langaz ki Paul Bérenger pe dir koumsa, reform pa reform, pa pou ena kasie remake, e kan li pe dir sa, eski li ankor, ou ankor santi lamem sinserite dan Paul Bérenger? Non, me li pa partaz sa chemistry ki Ramgoolam pe koze la, non? Li dir yer ki gete, mwa, mo evit li, mo finn evit li pandan konbien tan, selman mo al bwar enn tas dite, apre bann la inn dir. E mo dir bann kamarad zournalis osi, apre nou biro politik, mo pou refer enn pwin de pres, hein, pou dir zot ki nou pozision. Pou revinn a seki Bérenger dir lor Ramgoolam, Ramgoolam dir lor Bérenger. Bon, pa tann Ramgoolam dir ki li pa, Bérenger pa, ki li pa partaz sa chemistry la, me mo tann li dir ki avan so relasion pa ti tro bon ek Ramgoolam, e mintnan li interese partou, e tanmie si bann relasion li bien korek aster. Me tan mie si bann relasion ameliore partou. Chemical engineering. Tou dimoun, si relasion ameliore, li bon. Me politik, enn lot zafer. Donk, relasion kapav ameliore, sa enn zafer, me politik, kan nou pe get sitiasion dan pei, kan nou pe bizin et swa dakor ou pa dakor, sa li enn lot zafer. Me la deklarasion de Ramgoolam, kot linn anons lanilasion de so meeting, inn vinn avan la reunion du bureau politique du MMM. Donk, li ti paret fini okouran ki le MMM pou anil so meeting. Sa pa fer ou poz kelke kestion? Sakenn pou apresie. Nou res konfian ki kapav kol le soz, kouma dir. Mwa, mo dir enn zafer. Mwa, mo konfian dan laksion ki le MSM pe amene, dan labatay ki nou pe amene, dan lalit ki nou pe amene. Mo konfian dan travay ki nou pe fer e ki nou pou kontigne fer pou expoz o piblik le vre mask de Navin Ramgoolam. Dayer, toulezour, dimoun pe trouv ankor plis. Hein? Resaman la, nou tann dir li ti enn banker dan Lond. Hein? Ou get sa masinn la, fer bave sa. Me bon, se so stil. Right? Se so lavi. Sa bodyguard, hein? Me, ou kone, le Morisien pe trouve tousala. Le Morisien pe gete tou bann zafer ki pe arive. Be, nou kontigne nou travay, parski nou, nou la, parski nou dir nou pa dakor avek sa gouvernman la. Nou pa dakor avek lamanier ki pe dirize, bann abi ki pe fer, bann eskrokri ki pe ale, hein? Realize dan domenn ledikasion tersier, pe kontigne soutir bann liniversite ilegal. Zanfan pe gagn sertifika pa rekoni. Hein? Pa selman ayer, mem dan Moris, ena pa rekoni. Ki pou al fer? Pa kone lor ki kot pe amenn nou koumsa. Me lezot size osi, sa batay ki du MSM ki res intak la, 100 % intak, nou repran mo. Eski, san lang de bwa, eski zordi ou pre pou repartaz sa batay la avek Paul Bérenger? Repartaz. Me nou, linn dir remake nou ansam, nou la. Non, remake. La, li cooling off la. Wi, me cool, me si li cool, si li cool, pe fer so la, pe Eski ou dispoze repartaz sa konba la? Se pa le konba ki repartaze zordi, parski le remake li anveyez. Bien. Anveyez. Pa. Get sa. Dan sispans, ou pa apel li. Pou nou, li on. Eski ou pre pou repartaz sa konba la, sa batay MSM ki intak la? Les mwa dir. Ou pre pou repartaz sa avek Paul Bérenger? Les mwa dir enn zafer. Tou dimoun ki ena bonn volonte, ki get lintere pei e ki get lintere sa lepep la e ki pa dakor avek Navin Ramgoolam e dispoze pou denons li, be nou pou partaz, biensir, mem konba avek sa bann dimoun. Ou pa insiste, ikonpri Paul Bérenger? Be, ikonpri Paul Bérenger, tou dimoun, mo le dir, ikonpri Bérenger. Pardon? Ena chemistry ant misie Paul Bérenger. Chemistry, mo pa kapav dir chemistry. Mo pa kone ki bann solision ki ena dan test tube la pou kapav dir chemistry. Depi kreasion remake, ki remake, cooling off period. E eski ou ankor touzour kapav fer konfians Paul Bérenger dan lavenir, sa pa dir si zot fer al de lavan, li pa pou kapav remet enn cooling off, cooling off. Enn fwa inn ena, non? Enn fwa inn ena, apre nou resof lamasinri. Donk, enn lot ti cooling off. Vitesse de croisière, TGV. Zame 203. Hein? Zame 203, non. Zame 203, pa kone. Kapav. Enn dikton ki dir, e nou pankor ariv, deziem la, pankor kone la. Yer pou biro politik MMM, ti ena boukou militan ki ti laba, Rue Ambrose, finn manifeste. Eski ti ena bann MSM laba? Ti ena bann azan MSM laba? Non, gete, nou, gete, soyons sérieux, mo pou dir zot enn zafer. Nou, nou pa instig personn, e sirtou, sertennman pa nou dimoun, pou al dan enn biro politik ki MMM pe tenir. Dayer, mo krwar, si nou dimoun ti ale osi, kikfwa ti pou fer letour laba. Donk, nou, nou pena nanye a fer. Ou kone, depi nou fer remake, li pa zis remake, kouma mo dir, dirizan, sa Anerood, Paul Bérenger, bann dirizan MSM, MMM. Finn ena enn lamitie ki finn kree o nivo bann solda, o nivo bann militan. E se pou sa ki a plizier repriz dan mo bann diskour, mo dir, mo fier, mo ere ki azordi nou finn reini lafami militan. E sa relasion la pe kontigne devlope, pe kontigne grandi. E donk, zordi, nou trouv nou dan enn sel fami. Wi. Ok. Mersi e a samdi. A samdi.